talou ding kachai ding. Pathen in thu ana ngai a chu chu aman, lhagao an anei phat na chu, atha jou lou. Hichu tun ha, ha? Pathen cha chu ama hi. Oh, praise the Lord. Jesu. Pathen kisan ta chu. Hallelujah. Ipi dia na hung kho kho? That jou talou ti ipi dia tai hung kho kho? Tuni sei sia. Ha? Tuni sei chu ka lungthim. Ama toh kihou ding sia. Ka u pa. Hallelujah. Thanlen sei sia ka lung adam e. Thanlen sei chu ka lung hang e mo e. Kihou pi da. Kihou pi. Ipi jeh a Thanlen sei ipi bol a? Ha? Aman, Pathen chu a houlim a. Aman, tu Pathen a ngai a. Tu Pathen kisan na chu. Hallelujah. Amen. Nani au chu. Nani au chu me. Thil a hon min ho ha bai ha thei ve na. Noma ta he. Laimuni noma. Nom nasa. Lhagao mei khat ga hal te sa te te. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Nomam. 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 Noma. Lhagao mei chu noma. Nom. Veta chung lang hin veta. Ipi na man veo chung lang a ipi man. Hata Jesu min veta. Nazareth Jesu min veta. Thu ka thupi ngai ta. Jesu min a ipi man. Va ka mu e. Va ka mu e. Hallelujah. Pathen vantil te ka cho cho. Na he na. Nomam Laimuni. Itia. Va jen jen am. Itia. Lhagao mei kiti na mun a sat lou lou lai sa do. Hallelujah. Na ne na ka li lo ta ta. Ko tha na me tam ko ti cho. Ha? Ka hal ban na me tam, ha? Iti di kisei ta. Tunia. Ko ta ra di ta. Nang kiphon dan he cho na. Oh. Thanlen sei chunga na lunghang na. Bo ta lou ding a. Kitim ka hite. Oh. Alun jong, tunia. Lun jong ka lun jou lou. Oh, achu ana toh ho. Ka suboi jou lou. Aman, Pathen thu angai a. Na thusei phatea angai a. Aman Pathen thu phatah a angai a, counseling in ka suboi jou poi ti chu. Hallelujah. Amen. Na het chu na. Na het chu na. Pathen thu tabang a na ham na le. Chi Pathen cha chu. Jesun thisan a chohdoh sa. Non na suboi ding talou Pathen cha. Kei nang ka inu Pathen jong ahi ne na. Avel in damsung in tong kha ta hi to. Ne na. Ha? Ka toh kha talou ding ta, ka lut jou talou. Hallelujah. Na lut jou na toh kha talou ding tuna pan. Adang ho na su kha lou ding. Mi ijat na hiu ham? Mi nga. Oh, nga kitho na. Na nga va na bon na Jesu min a na va. Na ka tha dan diu ta sei te. Ha? Na thi dan nom tam. Lunghang kei u ham? Ni na het kei dan u ham? Na thang u tom. Ai vai ma na bol thei ta na. Jesu jal a huhdoh am ta. Kang jing kikhenna jong chu. Atei di katiu le. Aman. Alungthim a Pathen bou geldoh ta jeh a kabol thei talou. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Amen. Adam sung tong kha ta hi to. Pathen cha hi ane na. Na dalha ding ne nam. Avel a nan sukha talou ding. Pathen mite ho na sukha lou ding ti khon na ja. Ne nu chu na le. Non koi koi na target jiu ham, tabang hoi na target jiu ham? Mipa. Jing le. Taona langa hat. Jing le. Eiho hin, jukham sava ho, hotel ho na target di sava hilou chu. Pathen min pan taona mang lhagao lama kipe ho amaho hin chu target, amaho dinga melma u chu na. Hia chu Pathen lhachate tata, koite tata, Pathen a hat ho hin suboi ta. He va. Na sukha talou diu ne nam. Chinu jong adam sunga na dalha diu nan tohkha talou diu. School a jong, akoma, abanga tounu, ama jong, ka sukha, ka to. Ama school a ama koma tounu na sukha na. Ka bol got nu. Na bol got nu. Ama chu amin ipi ham? Ningailun. Ningailun. Hoilai school a kai ham? School kibang. Ipi school ham? Gandhi. Gandhi Memorial School. Ama koma tounu, ama jong chu na kihetna la hung ngai he na. Ama bol tabang bang an bol di jeh a chu ka ga doh hin. Henge aphai ta ama hi. Nan sukha talou di adam sunga, o, nan tohkha talou ding. Ka lha di na ya kilhen ta, hoilai na pot nam kilhen ta. Akama. Akama na pot, gate lang jon ta, o. La kiang tu na hei on tong. Hou neo, na hei tong. Lang. Chita, chita, chita. Praise the Lord. Eo jal ta, eo jal ta. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Kino jal ta, kino jal ta. Jesu. Jesu min in pot. Oh, praise the Lord. Thilha te design hi. Bung bulang hiu chom hoi. Hai, hai. Chalai chan pot no le, chalai chan pot no, Jesu min in. Hallelujah. Amin seipeh o. Ding o bai, ding o, kho ne hata. Ei, hana lupna che ve da. Hung hana langa. Na lungdong ham? Na mut lam na het nam bai lai chu? Na het lou na? Oh. Satan hon tha ding na got na. Counseling a na hung jao chu na nang. Vel jat na hung jao ham? Oh. Cha chu Pathen thu hoitah ngai jeh a, tunia Satan hon ima lo thei talou ahi ti chu, mit tah in imu uvin Pathen ithangvah uve. Thu lah lah a, thu chungnung pen Pathen thu. Hemto chemjam sanga hemjo, tahsa le lhagao a idam nau Pa Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah na man. Kipa umin. Counseling poimo dan, lhagao a pengthah lou akhoh dan kichehset in tunin imu kit uvin, hia chu lhagao a pengthah nailou counseling a jao nom hon Saturday seh le hiche lai mun a hi evangelist teni in abol jing ahi jeh a chu. Oh. Tu masanga, ana mat a ka koma atounu ti chu na, hiche nu chu ahi. Pathen in lhagao ni, oh, hinge, hinge, apa in kipa thu asei nom le kilom in, apa phat na pe kit u hite chomcha. Phat masapen in, phat mantam tah eipe tuni a hilai mun a kipa thu sei thei dinga ka um jeh in, Hatchungnung Pa Pathen chu thangvah sangpen kahin pen ahi. In a ka um in phone hung kibol in, phone ka receive le, na chanu school a aboi e. Gangtah in hung in ei kitin, kei jong gangtah in school lang ka del le, school a oja ho chun ka kipana khat chu taona ana bolpeh uvin. Ahivangin taona hijongle Pathen in nasatah a amanchah le amanchah lou kicheh tah in ka mun. Hichun Pathen ka thangvah in ahi. Ka che in, school a chun oja hon ama hi counseling a jao ji ham atin, henge, thum vei tabang hilai hin counseling a anu toh kana sol e kati le, Thanglinsei koma nei pouvin ka bolchah ding ahi, ati. Aumdan chu, ana thangtom kei dan u ahin. Ka lhun chu amit ha chu ka ve le chunglang ha geh gun ka lung lhai talou ahin. Hichun phone ka bol in gari ka hol le gari ka mu tho tapon. Gari nei val a poh thei la hipon. Kei le ka kinoh in. Hilai a gangchal a hin polut gangchal chu ka thanom val. Ajeh chu evangelist pa asuh jeh a chu gangchal a ka polut nom ahin. Gari ka hol vang ka mu tho pon. Ahin Pathen in lampi hin gonpeh in ka lungkot hung kihong in GMS school koma khun, Kotsuphai a Thangboi kiti mistri khat in hotel abol in ama ka geldoh in. Ka gal hei jal le ama jong gari in aum in ka sei le ama jong kipah tah in gari hin pen, hijeh chun kahin pol lhon a, hilai kahin lhut lhon ahi in. Tuni hin Pathen jal in hilai a hin ka chanu thi ding sa chu Pakai Jesu Christa min in anatna jouse suhdam ana um tan. Hatchungnung i Pakai Jesu Christa chu loupina le vahchoina choina jouse chu ama ka pen ahi. Ka kipah lheh jeng e, Pathen thahatna kilang in, Pathen thilbol theina kilang in, kei jong imacha hi jong hilai mun a taona hung jing kahi in, hilai mun support khat jong kahin kei jong. Hilai mun a phatseh a hung jing kahin, ka chate jong hilai mun a counseling a kahin sol jing ahin. Tuni ama jong ipi dinga Pathen, Satan in atha jou lou ham tile counseling a nasatah a hung lut tah jeh a Satan in ajo jou lou jeh a chu tuni a Pathen loupina ka phondoh e. Ka kipah e, tuni a tahsa thi ding sa Jesu Christa Pathen in eihu, eisuhdam peh a, anatna jouse, Satan thilbol theina jouse anodoh peh a, tuni a mipi ang le Pathen anga kipa thu kasei e, ka kipah e. Kipa umin Pathen loupina imu uvin, Pathen a kon kipa thuseina adamnu pa kona jong ingailha tauvin. Amaho jong Pathen in phatthei boh jing uvin tin, Hallelujah na sam kit ute o. Hallelujah. Amen. Pathen loupina chang hen lang.